Na forma me ché tatú bhí me ag tuairt cuairte má réifúir bhí si ina cónaí san Ghearmáin agus bhí me tar éis rá le bhthir góir me tatú agus bhí si críochnaí bheith feargachlum, so bhí me buzáil an bhd an sin ar bhór me. Is tatú é seo den Cárta taró an Ghealaigh, fuair me tatú seo mar gheall gur hatan stíl an alíntóir sin lem. Tháinig me haon agus an alíntóir suas leis an deara sin. Ó híomh píonta nuair an ceann sin cócíonmhar tá tatúna eile an áitcha eile ar mo chorp agus bhí siad san bhád níos píonúir ná an ceann sin. Na a aim tatúna dig ná fáim dubh agus lí amháin. Bhí léon fleanana agam faoi láthair le haig tatú nua ach tá cúpla smaoine agam so feicimid.